dapat. Asa ba yung tungkod? Konting barya lang po. Salamat sa cake. Hindi mo kakita eh. Konting barya, malaki-laki itong dala ko eh. Dapat kumakanta, di ba? Ganon? Kanta ka. Very close to me. So easily. When I found her. 5 piso lang po. Ay, thank you. Konting barya lang po. Dilim sa palengke. Happy birthday to you. Ay, thank you. Sorry late. Thank you po. Busy lang talaga. Kailangan ng ano, asawa ko. Hindi lang. Ayan na, si Joy. Si Joy nila i-play mo. Apam yan, apam. Ay, picture daw, Joy, bili. Kasama dito lalo. Mama, picture. Ay, lang. Dito naman. Bakit naman ang bigyan? Dito tayo.